pembimbing mata kuliah ini. Dan saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di ruangan ini. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih atas perhatian dan waktunya untuk mendengarkan penyuluhan dari saya tentang beretika batuk. Sebelumnya kita sudah banyak melihat tentang posternya Bu di dinding tentang etika batuk, tapi belum ada yang menyampaikan tentang penyuluhan masalah ini. Saya sebagai perawat di ruangan ini diberi kesempatan untuk melakukan penyuluhan tentang bagaimana cara beretika batuk atau bersin. Baiklah Bapak Ibu, saya akan menjelaskan tentang bagaimana cara beretika batuk. Mengapa kita batuk harus menutup mulut? Karena kalau kita batuk tidak menutup mulut, kemungkinan virus yang kita keluarkan melalui batuk tersebut akan bisa terjangkit ke orang lain, bisa menular gitu ya. Karena tidak tertutup dia. Jadi dari itu saya ingin memberi penjelasan tentang masalah tersebut, beretika batuk. Baiklah Pak Ibu, yang pertama untuk lindungi diri saat batuk atau bersin, yang pertama itu tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat bersin atau batuk. Saya contohkan ya. Jika kita batuk, kita menutup hidung seperti ini. Dan yang kedua dan selanjutnya, tutup hidung dan mulut Anda dengan lengan Anda, bukan dengan telapak tangan saat bersin atau batuk. Contohnya kayak gini, kalau kita batuk, lengan di sini tutup. Mengapa tak di sini? Karena di sini kadang kita belum tahu memegang benda-benda lain ataupun bersalaman gitu kan, bisa menular ke yang lain. Sepatutnya. Selanjutnya kita gunakan masker ya, yang menutup hidung dan mulut. Ya, kita tahu sekarang kan sudah dianjurkan pemerintah untuk memakai masker, supaya untuk melindungi diri kita dari COVID, dari virus yang terjadi saat ini. Untuk selanjutnya yaitu kalau sudah pakai tisu, buanglah tisu ke dalam tempat sampah. Dan selanjutnya setelah tisu dibuang, kita dianjurkan untuk mencuci tangan dengan sabun atau dengan hand scrub ya Bapak Ibu. Kita cuci tangan ya. Sudah. Ya, kemudian begitulah caranya saat kita batuk. Tutup hidung dengan tisu, dengan masker, dengan tangan, siku tangan, dan mencuci tangan. Baiklah Pak Ibu, demikianlah penjelasan dari saya tentang masalah etika batuk. Untuk selanjutnya kita akan melakukan evaluasi. Dan di sini saya akan mengetes satu ibu ini, salah satu peserta di sini. Untuk ibu ini, bagaimana tadi tentang masalah etika batuk, apa saja tadi jika kita batuk? Yang pertama, tutup mulut pakai tisu. Coba praktekkan Bu. Tisu gini. Ya. Oke, makasih Bu. Ya, untuk selanjutnya Bang ini pakai tisu jika batuk ya. Dah, Bang. Selanjutnya gini Bang, batuknya. Oke. Hendaknya Bu tadi jangan lupa cuci tangannya dulu. Tangan sabun. Ya. Bang ini tangan juga ya. Setelah batuk, jangan lupa. Oke. Oke lah Bu ya. Demikian tadi masalah tentang etika batuk dan bersin. Mudah-mudahan dari penjelasan yang saya jelaskan ini Bapak dan Ibu memahaminya ya, dan bisa mempraktekannya.
Demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.